Om Swastiastu. Pamiarsa, rumasa angayu bagia pisan titiang Rai Setiawati, prasida ngaturang Orti Bali majeng Ida Dane rahina mangkin, Sukrawage wuku Wayang, tanggal 13 Maret warsa 2026. Inggih sane mangkin aturang titiang Orti sajangkepnyane. Pamiarsa, sajeroning nyanggra Rahina Suci Nyepi, siswa-siswi TK Alit Kirana Denpasar ngamargiang pawai ogoh-ogoh ring wewidangan sekolah, rahina Sukra galah semeng. Parikrama inucap mamargi meriah antuk nyarengang para siswa, guru, miwah yayah rena murid. Ngawigunayang busana adat Bali, siswa Taman Kanak-kanak Alit Kirana gegiras pisan antuk ngarak ogoh-ogoh alit sane kakaryanin antuk sederhana tur kreatif. Pawai kamargiang antuk ngiterin wewidangan sekolah, sinami masuryak, miwah kairing suaran gamelan sederhana sane meriahang kahanan inucap. Kepala TK Alit Kirana Putu Hermawati maosang, parikrama inucap wantah matetujon antuk nyobiang tradisi miwah budaya Bali majeng anak-anak saking alit, pamekasnyane semertin ogoh-ogoh sane pinaka pahan nyanggra Nyepi. Tios dados sarana edukasi budaya, pawai ogoh-ogoh taler jalaran nangiang rasa pasikian, kreativitas, miwah rasa bagia anak alit. Merayakan dan mengajak anak-anak untuk mengenalkan apa saja yang menjadi tradisi kita. Kita kenalkan kepada anak-anak ogoh-ogoh apa, simbol dari apa, dan kemudian rangkaian dari Hari Raya Nyepi itu seperti apa. Anak-anak kita kenalkan juga apa yang harus dilakukan saat Hari Raya Nyepi, seperti amati geni, amati karya, amati lelungan, dan lelanguan. Para yayah rena sane rauh taler ngicenin sokongan, tur moto miwah video anak alit ring galah inucap. Saya senang sekali bersama ibu-ibu karena kegiatan di tahun ini anak-anak juga lumayan kreatif, bisa mengelilingi dan mengikuti budaya-budaya Bali. Anak-anak bisa semakin maju, pintar, kreatif, dan juga anak-anak yang lainnya semakin ceria. Dengan terselenggaranya acara niki, anak-anak TK sudah kita didik untuk menjadi anak yang ikut sesuai dengan ajaran agama, seperti misalnya menghadapkan ogoh-ogoh dan lain sebagainya. Yana, Bali TV. Pamiarsa, sajeroning ngemit katreptian, Wali Kota Denpasar I Gusti Ngurah Jaya Negara nguduhang krama Denpasar sane mudik ka Pura Pulo Bali. Mangda ngamargiang sadurung tanggal 18 Maret, raris selehin ring lapangan, penumpang sane pacang mudik saking Terminal Ubung nuju Pulo Jawa sampun nincap, tur puncaknyane katarkayang mamargi petang rahina sadurung Lebaran. Indike inucap kawedarang Wali Kota Denpasar, Jaya Negara, wusan mimpin apel gelar pasukan ring kantor UPT Terminal Ubung tanggal 13 Maret. Wali Kota ngulengang indik pamargi Nyepi sane mamargi tanggal 19 Maret, miwah Idul Fitri tanggal 20 Maret, mangda kramane sane mudik sadurung tanggal 18 Maret, ritatkala rahina pangrupukan. Tetujonnyane mangdane nenten kosek mawinan rahina pangrupukan galah wengi, margine sampun kosek antuk pawai ogoh-ogoh olih kramane. Duaning asapunika, Pemerintah Kota Denpasar nglintangin Dinas Perhubungan maprakanti sareng TNI, Polri, Satpol PP, Organda, miwah instansi sane mapaiketan, rajeg ngicenin ayahan pinih becik antuk mastikayang kramane sida mudik sida antar sajeroning nyanggra Idul Fitri warsane mangkin. Ini bersamaan juga dengan Hari Raya Suci Nyepi. Ya, biasanya kalau diusahakan mudiknya itu jangan di tanggal saat, apa namanya, tanggal 18 itu, karena itu kan ada persiapan juga pengerupukan, ogoh-ogoh gitu. Nah, sehingga semuanya bisa berjalan lancar. Kami sudah koordinasi, mudah-mudahanlah apa yang kita kerjakan hari ini bisa menjamin kenyamanan dan keselamatan dan masyarakat bisa nyaman dalam perjalanan. Lianan punika, selain ring terminal keberangkatan bus antar kota miwah provinsi ring Ubung Denpasar, penumpang sane pacang mudik ka Pulo Jawa sampun nincap. Punika kapanggih mawinan pamudik ngriinin mamargi mangdane nenten suwe ngantre ring Pelabuhan Ketapang Gilimanuk. Surabaya, Pak. Surabaya. Bu, kenapa memilih pulang kampung lebih awal, Bu? Biar nggak macet aja. Nanti Iya aja. Biasanya kan di pelabuhan macet. Iya. Apa ada kaitan dengan akan adanya Hari Raya Nyepi di Bali? Oh, enggak juga sih. Enggak juga. Kan biasanya emang karena ini bareng ya, hari rayanya. Biasanya di pelabuhannya aja nanti, takutnya nanti biasanya macet sampai berkilo-kilo. Jadi emang mengawali. Mengawali aja. Lianan punika, salami musim arus mudik Lebaran warsane mangkin, Dinas Perhubungan maprakanti sareng makudang-kudang baga taler nyiagayang pos terpadu ring petang genah ring Denpasar, inggih punika Posko Terminal Ubung, Posko Uma Anyar, Posko Pelabuhan Serangan, miwah Posko Pelabuhan Sanur. Ari Wiratmaja, Bali TV. Indik mastikayang mudik Lebaran aman. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Pelopor baja ringan kuda-kuda Jaindo sejak tahun 2000 dengan inovasi terbaru profil UK 60, bahan ZAM dan Galvalum, mutu baja G550 AZ 100. Perhitungan struktur dengan Jaindo Research dan bergaransi struktur 10 tahun. Hubungi CV Karya Gedong, Jalan Tukad Musi 7X, Denpasar, nomor telepon 081 2391 2361. This indicates that Bali has recovered after the COVID-19 pandemic and has become the main destination for world tourists. However, for Balinese menu choices are also getting richer, such as samsam guling, kuah balung, and lawar babi. Although many restaurants serve similar menus made from pork, Stye, they leave behind telltale characteristics of fragments of DNA circulating in the blood, called cell-free DNA. Empat, ngepat juga. Ya. Bunga empat. Tumpeng alit-alit iki papat. Nganggen sampian busung matulang lindung wastane dengan pembayuhan Wraspati Kalpa, langsung personilipun dadi pengulapan yang dipergunakan pada saat orang yang kena musibah di jalan, kita memanggil itu. Informasi seputaran aktivitas dan juga prestasi muda-mudi di Pulau Dewata. Terus kembangkan kreativitas, jauhi dan juga narkoba. Pamiarsa, sajeroning parikrama mudik nyanggra Idul Fitri, Pemerintah Kota Denpasar nglintangin Dinas Perhubungan maprakanti sareng TNI, Polri, Satpol PP, Organda, miwah baga sane mapaiketan ngamargiang apel gelar pasukan ring Kantor UPT Terminal Ubung. Sajeroning mastikayang mudik Lebaran warsane mangkin mamargi antar tur maning trepti, Kadis Perhubungan Kota Denpasar, I Ketut Sariawan maosang, Pemerintah Kota Denpasar maprakanti sareng instansi sane mapaiketan antuk sumaken mastikayang mudik Lebaran sida mamargi antar. Dinas Perhubungan sareng tim gabungan sane rauh saking makudang-kudang baga sampun ngwentuk posko terpadu, inggihan pos terpadu inucap kasiagayang ring petang genah ring Denpasar, inggih punika Posko Terminal Ubung, Posko Uma Anyar, Posko Pelabuhan Serangan, miwah Posko Pelabuhan Sanur. Apel siaga inucap taler pinaka edan pamungkah posko terpadu penyelenggaraan angkutan Lebaran warsane mangkin. Lianan punika, paiketan dane taler nureksain kendaraan, pengecekan kesehatan majeng sopir bus, antuk mastikayang keamanan para pemudik. Dane maosang, kawentenan posko angkutan Lebaran sampun kasiagayang ngawit tanggal 13 Maret kantos 29 Maret. Jadi, kesiapan kita seperti arahan Bapak Wali Kota juga sudah kita, apa, koordinasikan dengan instansi terkait, TNI, Polri, Kesehatan, Jasa Raharja, dan semua stakeholder di lapangan. Seperti biasa, dari tahun ke tahun, ini kita bentuk tim posko terpadu yang hari ini mulai digelar tanggal 13 sampai 29. Nah, ini untuk mengantisipasi pergerakan saudara kita yang mudik maupun nanti baliknya. Demikian juga menjadi satu kesatuan untuk rangkaian kita di Bali terkait dengan perayaan Nyepi, dan kita menghimbau juga kepada saudara kita sekaligus pulangnya atau mudiknya biar tidak di tanggal 18, barengan dengan pengerupukan. Nah, dari data yang ada, pantauan kami di lapangan, ternyata para pemudik sudah bergerak mulai tanggal 12 kemarin sampai puncaknya tanggal 17. Jadi seatnya beberapa pool bis kami koordinasikan, termasuk dengan Organda. Ini tanggal 17 mungkin puncak mudiknya. Ya. Majeng krama sane jagi mudik tur muatang informasi, sida nuju posko sane pinih nampek, mangdane sida molihang gatra indik arus mudik saha arus balik Lebaran warsane mangkin. Paiketan dane taler ngelingang kramane tur operator angkutan antuk nureksain kendaraan, mangda layak jalan, tur ngrencanayang pamargi mangdane manggih keselamatan. Ari Wiratmaja, Bali TV. Indik ngamanang Nyepi miwah Idul Fitri. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Penumpang. Pihak bandara telah melayani sebanyak 192.284 penumpang, baik domestik maupun internasional. Suprapto mengatakan dari kunjungan wisatawan mencapai 3.000 pengunjung per hari tersebut, ini mengacu pada perdagangan harga gabah yang juga semakin mahal saat ini. Kondisi itu pun membuatnya tidak maksimal memenuhi permintaan pasokan beras ke pelanggan dan loyalitas anggota Linmas. Hadir dalam kegiatan pelatihan dan pembekalan tersebut, Selanjutnya tahun 1639 atau tahun 1707 di pura ini dapat dikelompokkan Ratu Penatih, apa ngenten, penyungsung sejebag jagat Pejeng. Pengempon titiang selaku anggen pengalihan itu pengempon jumlah wargi. Serta memohon taksu bagi mereka para penekun spiritual atau balian di Bali. Tembang Bali ring rahina Lan Suradite pasti kasemeton. Nggih, ring galah 2.30 ngantos 3.30 ring Bali TV. Pamiarsa, sajeroning nyanggra pangrauh Rahina Suci Nyepi miwah Idul Fitri sane nampek, Polres Buleleng nedunang 241 personil antuk ngamanang Operasi Ketupat Agung warsa 2026. Kaptiang ring sajeroning pamargin kalih rahina suci inucap, sida mamargi antar tur trepti. Panyatusan personel Polres Buleleng katedunang antuk ngamanang edan pamargin kramane ngawit saking arus mudik, Nyepi kantos Idul Fitri. Pangamanan taler kasokong olih TNI, pemerintah daerah, miwah baga krama sane lianan. Sudah ada beberapa kesepakatan yang ditulis dan sudah kita sosialisasikan. Untuk sekarang kita mengikuti apa-apa yang menjadi kesepakatan tersebut. Dan sekarang kita masih dalam proses sosialisasi. Semoga sosialisasi ini bisa langsung menyentuh masyarakat di level bawah, sehingga mengerti, memahami, dan menjalankan tentang kesepakatan yang telah diambil, yang intinya kita di sana harus menjaga kerukunan dan saling menghormati antar umat beragama seperti yang sudah-sudah kita laksanakan sebelumnya. Jadi tidak ada perubahan dan untuk kita pedomani agar kita tetap melaksanakan penghormatan dan untuk menjaga kerukunan tersebut. Kapolres Ruzi ngawewehin, indik pamargin malam takbiran sane mamargi ritatkala Nyepi sampun kacumpuin, takbiran kamargiang ring paumahan soang-soang nenten nganggen pangaluan. Selanturnyane, Pemerintah Kabupaten Buleleng ngaptiang majeng kramane mangda setata ngemit karumaketan tur saling ngajiang mangda pikiling Nyepi miwah Idul Fitri sida mamargi antar tur trepti. Ya, selama ini baik pecalang maupun unsur dari TNI Polri, demikian juga dibantu oleh ormas-ormas keagamaan, mereka ini bersinergi selama ini sudah sering dilakukan. Saya rasa untuk apa, kejadian seperti itu saya harapkan tidak terjadi karena masyarakat sudah pada apa, mengerti dan sangat menghargai, menghormati apa namanya, hari raya mereka masing-masing, ya. Ya, Sri Yuli, Bali TV. Indik wantuan majeng korban banjir Banjar. Orti punika jagi katur malih ajebos. Saksikan Bali Playlist setiap hari pukul 13 dan 14 WITA hanya di Bali TV. Pemirsa, nénten wantah ngliput, sawatara jurnalis ring Buléléng taler tedun antuk ngicénin wantuan majeng siswa miwah krama sané keni banjir bandang ring Désa Banjar. Wantuan inucap kalimbakang olih Komunitas Jurnalis Buléléng, KJB, ring SD Negeri 5 Banjar tanggal 12 Maret né lintang. Wénten 11 diri siswa sané keni paling kaon, molihang tas sekolah miwah alat tulis. Wantuan inucap kaicén, mangda siswané kantun sida mlajah mawinan pirantikipun sampun rusak miwah ilang anyudang banjir. Tios majeng siswa, Komunitas Jurnalis Buléléng taler ngicénin pakét sembako majeng krama sané keni bencana. Presiden Komunitas Jurnalis Buléléng, Putu Nova Anita Putra maosang, parikrama inucap pinaka cihna rasa urati angga média majeng krama sané keni bencana. Ya, itu ya tanggung jawab kita, tanggung jawab sosial, tanggung jawab kepada publik, bukan hanya tanggung jawab sekedar kita meliput mereka, tapi kita juga dari sisi sosial kita ingin berbagi lah, berbagi kasih, apalagi ini dekat dengan wilayah liputan kita juga seperti itu. Malarapan pamargi punika, para jurnalis ngaptiang kahanan krama ring Désa Banjar digelis matangi tur maparikrama sakadi jati mula. Yasri Uli, Bali TV. Pamiarsa, orti iwau pinaka orti panguntat wenginé mangkin, ngiring rereh gatra anyar tiosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksema antuk uratian Ida Dané saha nglungsur mapamit. Om Santi, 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 Om.